Shalom senina Moria si ngkelengi Tuhan Yesus Kristus. I jenda jumpa ka kita i bas paksa enda, emkap i bas PA Morianta. Enda iarapken kami man bandu kerina teman senina Moria kami i bas keadaan sehat-sehat kerina. Jadi ope denga kita menaken PA Morianta, mari perlebe kita ras-ras ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, melala bujur ikataken kami man bandu Bapa, sebab tetap denga iarak-arakndu kami ku bas paksa enda. I bas paksa enda pe Bapa, ate kami erbahan PA Moria kami, Kam dage tetap si mberekenca kami kepentaren, gelahna i bas PA Moria kami enda banci iorati kami, janah banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Endam toto kami si kurang serta enda Bapa, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. I jenda si man ogenta i bas PA Morianta si sendah emkap si ibuat i bas Masmur 127 ayat 3 seh 5. Si ogeken alu ras-ras, Masmur 127 ayat 3 seh 5 emkap nina, "Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe ia la tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen." Seh i jendam si man ogenta, temata i bas PA Morianta si sendah emkap anak e me pemere Dibata. I ja tujunna i jenda let dua emkap si pemena gelah Moria meteh maka anak e me pemere Dibata labo bekas kebeluhen manusia. Si peduaken, gelah Moria meteh ngergai anak selaku pemere Dibata si mbelin i bas geluhna. I jenda kuturiken sitik i bas penggejapen i bas PA Morianta si sendah emkap. Mari sipediateken i bas Masmur 127 ayat 3 ndai, i ja i je ikatakenna, maka situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu Tuhan kap e. Jadi anak e merupaken pasu-pasu si ibereken Dibata. Dibata enggo mempercayaken anak e kepada kita manusia. E maka kai si enggo ibereken Dibata e harus me si ipertanggungjawabken. Uga carana mpertanggungjawabkenca, emkap si menjadi pertanyaanna i bas wari sendah. Jadi, caranta emkap alu nekolahken anak e, alu mengembangken pendidikenna, aspek sosialna, kebutuhan kasih sayang, kesehatan fisik, mental, ras pe si spiritualna. Jadi, uga nge keseriusenta kerna kebutuhan si anak e? Jadi, ula kita heran adi anak kurang bagi ukurta, ntah sape gutul, la terkataken, kurang mehamat, e perlu sirenungken i ja nge salah lepak ras kuga nge kita si mpekenasa. Jadi, mari ras-ras kita erlajar kerna Kata Dibata enda. Emkap, e maka lit piga-piga hal si jadi pemikiren kita selaku Moria. Emkap si pemena, orang tua tek man Dibata maka Dibata nikapken bekal ras kesejahteraan i bas geluhna. Si peduaken, orang tua harus menghargai anak sebagai pemberian yang suci si ipercayaken Tuhan man orang tua, sehingga mereka harus memberi perhatian, kasih sayang, dan bertanggung jawab dalam mendidik dan membesarkan anak-anak. Si peteluken, gelahna orang tua akan terus melatih anak gelah nggeluh mehamat ras erkemalangen man Dibata. Si peempatken emkap, orang tua terus kontak ras melibatken Tuhan, ntah pe banci berkonsultasi dalam bentuk doa kita melalap, si pindo i bas Tuhan melalui tototan dengan Tuhan tentang anak-anakta enda. Ras pe si pelimaken, orang tua tidak mengeluh dan rela ketika Tuhan memanggil anak-anak si enggo percayakenNa man orang tua. Erkiteken labo kita si empuna, tapi anak-anak e me si kerajangen Tuhan Dibata. Anak-anak adi ilatih ras ipebelin ntah pe sididik i bas sikap si benar, ia erkemalangen man Dibata. Tentu lit nge ulihna pagi si dat i bas waktuna. Emkap ulihna anak-anak e erbahan senang orang tua, ras meriah akapna erkiteken anak-anak bertumbuh dengan baik. I bas pusuh anak-anak tertanam dan terpatri kerna kebijaksanaan dan didiken orang tua. Orang tua jadi model dan teladan anak-anak. Anak-anak e pe banci pagi terus menyayangi ras peduli man orang tua, aminna pe enggo lansia ntah pe saitun. Anak-anak tetap mehamat ras cidahken keleng ate kempak nande bapana. Jadi emkap si ulihna kari i bas kita mpebelin-pelin anakta enda i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Jadi, e maka man banta orang tua terkhusus Moria, kekelengen Tuhan, maka si inget kai tujun PA-nta wari sendah enda emkap anak e pemere Dibata, labo bekas kebeluhen manusia. E maka orang tua la banci sesuka hati mperlakuken anak-anakna. Perlu sididik ia alu mehuli ras bertanggung jawab i bas kiniteken moralna bage pe i bas pendidiken formalna. Janah kita ngergai anak selaku pemere Dibata si mbelin i bas geluhna. Jadi ula sisia-siaken waktu si lit i bas kita. Marilah kita mendidik anak-anakta jadi anak si bertanggung jawab, erkiniteken ras pe erkeleng ate ras dem kepentaren. Jadi, si bere me penggejapenku i bas PA Moriata enda, i jenda kari banci ka isimpulken oleh diakenta. Jadi man bandu pe diaken, enggo seh man bandu paksa nyimpulken bas bahan PA Moriata sendah. Syalom senina Moria kekelengen Jesus Kristus. I ja i bas wari enda kita menaken PA Morianta alu tema e me kap anak pemere Dibata. I ja i bas tujun PA Morianta i bas minggu enda, e me kap si pemena gelah Moria meteh maka anak e me pemere Dibata, labo bekas kebeluhen manusia. Si peduaken gelah Moria ngergai anak selaku pemere Dibata si mbelin i bas geluhna. Jadi, pertama lebe bujur sikataken man senina Morianta si enggo nuriken penggejapenna kerna bahan temanta i bas wari enda. Jadi, tek kami maka senina Moria kekelengen Jesus Kristus, i ja pe ringan i bas paksa enda lit i bas keadaan mejuah-juah ras sehat. Jadi, sitik ituriken kami kerna Kata Dibata ntah pe si jadi bahan renungenta i bas PA Morianta minggu enda, kerna anak e me pemere Dibata. Jadi, kuakap adina kita selaku Moria siakui ntah pe siamini nge bas geluhta sekalak, maka anak e, e me pemere Dibata. Jadi adi enggo siamini i bas kegeluhenta, enda kuakap labo hanya terjeng cakap, tapi memang kin enggo siamini maka anak e pemere Dibata. Jadi i bas enggo siamini anak e pemere Dibata, jadi kita selaku nande ntah pe selaku Moria harus lit je tanggung jawab. Sebab ndai enggo siamini maka anak e pemere Dibata. Anak e, e me harta Dibata si ititipken Dibata nandangi kita i bas jabunta setep-setep wari, i bas jabunta sekalak-sekalak. Jadi adi Dibata enggo impercayai kita selaku Moria jadi nande nandangi anak si enggo ititipken Dibata, kai harus siban senina Moria kekelengen Jesus Kristus? Enda tentuna adi Dibata enggo mempercayai kita nitipken hartana si meherga i bas jabunta, enda kita selaku Moria harus nge ertanggung jawab nandangi harta si enggo ititipken Dibata ku tengah-tengah jabunta sekalak. Jadi kai tanggung jawabta selaku nande i bas jabu ntah pe nandangi anak si enggo ititipken Dibata? Enda kuakap melala si jadi tanggung jawabta. Melala si jadi tanggung jawabta senina Moria. Seh maka kerina kegeluhen anak, baik secara rohani bage pe jasmani, enda kerina enggo jadi tanggung jawabta. Kita harus ngajari anak enda seh maka persekolahenna seh, seh maka tingkah lakuna, orat geluhna mehuli, seh maka anak enda pe banci jadi rudang-rudang kegeluhen i bas jabunta, terlebih banci jadi si maba kedamen nandangi jelma si nterem. Jadi memang kita selaku nande enggo memang melala silakuken nandangi anakta. Jadi kita sesama Moria, adi kita jumpa ercakap-cakap kita, tentu melala nge enda ceritanta tentang anakta, baik secara si la bagi ukur ntah pe si bagi ukurta. Tapi enda gelarna bunga-bunga kegeluhen. Melala ia erbagendina, la banci bagi sura-suranta saja, la banci sura-suranta si erdalan nandangi anak si enggo ititipken Dibata ku tengah jabunta sekalak-sekalak. Jadi bas siakui memang janah pe ieteh kami, maka kita selaku Moria enggo melala siban nandangi anakta, baik i bas kita ngelitken keperlunna secara jasmani, i ja kita erbintuas suari ras berngi e kerina guna anak. Gelah min anak enda pagi seh sekolahna ula tertunda ban la lit bas materi, em sura-suranta selaku nande. Tapi memang kerina sura-suranta e senina Moria kekelengen Jesus Kristus enggo seh kerandalna. Tapi i bas siakui ndai maka anak e pemere Dibata, ula min sipersilahang ntah pe ula sipinggirken je Dibata berperan i bas kegeluhen anak e, sebab anak e ndai empuna Dibata. Anak e enggo ndai siakuken maka anak e empuna Dibata. Jadi adi Dibata empuna kegeluhen anak e, mari ula kita 100% njagai anak e, tapi tetaplah sipindo gegeh man Dibata. Sebab kai pe ningen ia anak Dibata, ititipkenna man banta. Jadi adi ititipkenna man banta, lebih mengerti ntah pe lebih ikuasai Dibata tentang kai keperlun anak e ketimbang kita. Kita enda banci ikataken hanya pengantara. Jadi mari sipindo tole gegeh man Tuhan Dibata i bas kita ngepkep anakta, gelahna anak e pe banci jadi berkat man keluarganta, berkat man jelma si nterem, janah banci jadi rudang-rudang gereja. Janah enda me sitik si banci jadi renungenta i bas paksa enda, lebih kurangna mindo maaf kami man bandu, senina Moria kekelengen Jesus Kristus, sibar enda me si banci ipeseh kami man banta sekalak-sekalak. Jadi, i bas dungna PA Morianta, mari situtup alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur ikataken kami man bandu Bapa, sebab i ja enggo ka ibegiken kami kerna katandu. I ja ndai Bapa, Kam enggo mpertingeti kami maka anak enggo iberendu ku tengah jabu kami sekalak-sekalak. Janah pe Bapa, enggo ka ipertingetindu kami maka anak e pemerendu. I je Bapa, ajarindu kami tole maka gelahna kami pe selaku nande banci ndidik anak enda kentudu ras peratenndu. Gelah anak enda pe pagi Bapa banci jadi rudang-rudang i bas kegeluhen kami, terlebih-lebih banci jadi rudang-rudang i bas gereja Tuhan. Melala si harus ipindo kami Bapa, tapi tek kami beluhen Kam mere ngasa kami mindo. Sebab reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus.